11-esapta berilgen sanlardıń qaysıları 15 ke qaldıqsız bólinedi dep qoyıptı. 15 ke bóliniw shárti 5 ke hám de 3 ke bólinetin sanlar 15 ke bólinedi. Demek, ekewine de bóliniw kerek. Mına sanımız 5 ke bóline ma dese, 5 ke bóliniw qaǵıydası aqırǵı cifr 0 yaki 5 penen tamamlansa, 5 ke bólinedi degen. Demek, mına san 5 ke bólinetuǵın eken, sebebi aqırǵı sanı 0 menen tamamlanǵan. 3 ke bóline ma dese, 3 ke bóliniw qaǵıydası cifrlarınıń qosındısı 3 ke bólinse, bunday sanlar 3 ke bólinedi. Demek, cifrlardı qosıp kóremiz. 2, 2, 4 boladı. 4 ke 3 qosılsa, 7, 7 ke 5 qosılsa, 12. Demek, mına san 5 ke de, 3 ke de bólinedi eken. Demek, 15 ke de bólinedi. X ti ala alamız. Endi mınaǵan qaytamız. Mınanı mınaǵan kóbeytken waqtımızda, yaǵnıy 3,21 kóbeytilgen 10-nıń 6-sı degeni, 10-dı 6 márte kóbeyt degeni, 10-dı 6 márte kóbeytetin bolsaq, 1 millionǵa teń boladı. Kóbeytken waqtımızda birinshi 321 di 1 millionǵa kóbeytetin bolsaq, izine 6 nol kelip turadı da. Sóytip, bizler útirden keyin eki san bar ma? Eki sannan keyin útir qoyıwımız kerek. Endi útirden keyingi noller óship ketedi, mına eki nol óship ketedi. Demek, bizlerdiń juwabımız 3 210 000 degen juwap boladı. Endi sol 5 ke bóline ma eken, tekserip kóremiz. 5 ke bólinedi, aqırǵı cifr 0 menen tawsılǵan. 3 ke bóline ma, sonı teksereyik endi. Cifrların qosatın bolsaq, 5, mınanıń menen 6 boladı. Demek, cifrlardıń qosındısı da 6-ǵa teń eken. Ol san 5 ke de, 3 ke de bólinedi. Demek, y-imiz de 15 ke bólinetuǵın eken. Endi z-imizdi tekserip kóremiz. Aqırǵı sanı 5 penen tawsılǵan. Demek, mına úlken sanımız 5 ke bólinedi. 3-ti tekseretin bolsaq, cifrların qosıp kóremiz. 1 ge 2 qosılatın bolsa 3, 3 ke 4 qosılatın bolsa 7, 7 ge 1 qosılatın bolsa 8, 8 ge 4 qosılatın bolsa 12, 12 ge 5 qosılatın bolsa 17. Demek, cifrlardıń qosındısı 17 boldı, 17 3 ke bólinbeydi. Demek, mına úlken sanımız da 3 ke bólinbeytuǵın eken. Demek, mınaw ústinde tek ǵana 5 ke bólindi, 3 ke bólinbey qaldı. Birewine bólinbey qalsa, ol 15 ke bólinbeydi degendi bildiredi. Demek, z ti ala almaymız. Juwabımız bizlerde x hám de y degen juwaplar boladı. Bunday juwap variantta C variantı eken. Demek, bizlerde 12-shi, 13-shi, 14-shi esaplarımız nomer 11-shi esaplarǵa uqsas. Bulardı taslap kete beremiz. 11-shi esaptıń videosın artqa qaytarıp, 11-shi esaptan kórip alsaq boladı, qalay islewimiz kerek ekenligin. Demek, keyingisi 16-shı esabımız baǵanaǵıday 11-shi esapqa uqsas, 11 ge uqsas, 17 ge qaraymız. 17 de tómendegi sanlardıń qaysıları 16 ǵa qaldıqsız bólinedi dep qoyıptı. Demek, 16 ǵa bóliniw qaǵıydası 8 ge hám 2 ge bólinse, bunday sanlar 16 ǵa bólinedi. Demek, birinshi 2 ni tekserip shıǵayıq, qaysıları 2 ge bólinedi. Mınaw 2 ge bólinedi. Q ǵa qaraymız. Q da srazı aytamız, 2 ge bólinbeydi, sebebi 2 ge bólinetin sanlar jup san bolıw kerek. Mınaw taq san bolıp atırıptı, aqırǵı cifrı. Q dı srazı shıǵarıp taslaymız. Demek, bizlerde P hám R degen variantlar qaldı. Endi 8 ge tekserip kóremiz. 8 ge bóliniw qaǵıydası aqırǵı úsh cifrı 0 menen tamamlanıw kerek yaki aqırǵı úsh cifrı 8 ge bóliniw kerek. Yaǵnıy aytqanda, birinshisinde mına 560 degen sanımız 8 ge bóline me, tekserip kóremiz. 560 tı 8 ge bólemiz. 56 tan ayıratın bolsaq, 7 den beremiz. 56 alsaq 0, mına jaqta 0, mına 70 tiń izine túsedi. Demek, 560 degen sanımız 8 ge bólindi. Demek, P degen variantımız 16 ǵa bólinedi degendi bildiredi. Endi R di tekserip kóremiz. 734 8 ge bóline me? 734 bólingen 8. Mınadan ayıratın bolsaq, 9 dan beremiz. 72. Alǵan waqtımızda 14. Endi 1 den beretin bolsaq, 8. Alǵan gezimizde 6. Qaldıq 6 qalıp qoydı. Demek, 734 degen sanımız 8 ge bólinbeytuǵın eken. Demek, общий 16 ǵa da ol bólinbeydi. Demek, mına sanımızdı da shıǵarıp taslaymız. Endi bizde de qanday variant qaldı dese, qurı P degen variantı qaldı. Juwabı P variantı, B degen juwap bolatuǵın eken. Demek, 18-esapqa qaraymız. 18-esapta aytıp qoyıptı, tómendegi sanlardıń qaysı biri 12 ge bólinbeydi dep qoyıptı. Bizler endi ishinen bólinbeytuǵının tabıwımız kerek. 12 ge bóliniw qaǵıydası ózi 4 ke hám 3 ke bólinse, bunday sanlar 12 ge bólinedi. Demek, birinshi A varianttan baslaymız. Tórtke bóline me, tekseremiz. Tórtke bóliniw qaǵıydası: aqırǵı eki cifr tórtke bólinse, bunday sanlar tórtke bólinedi. Demek, A variantımızda tórtke bólinedi eken, úshke bóline me, tekseremiz. Úshke bóliniw qaǵıydası cifrlardıń qosındısı edi. Toǵızǵa ekini qossaq, 11, birdi qossaq, 12, 12ge altını qossaq, 18. Demek, 18 de úshke bólinedi. A variantımız da tórtke bólinedi. Ekewine de bólinip turıptı. Bul san 12ge bólinedi. Bizlerge bólinbeytuǵını kerek. Demek, A variantımız bólinbeytuǵın eken. Bólinip ketedi eken. Bizlerge bólinbeytuǵının sorap qoyıptı. Keyingisinde B variant tekseremiz. B variantta 26 tórtke ne qıladı? Bólinbey me? 26 tórtke bólinbeydi. Demek, bir sanı tórt yaki úshten birewi bólinbeytuǵın bolsa, ol san 12ge bólinbeydi. Demek, bizlerden B variantımızdıń birewi 12ge bólinbeydi eken, 26 tórtke bólinbese, ol san 12ge bólinbeydi. B varianttı ala alamız. Keyingisinen tekserip keteyik. Mına sanımız tórtke bólinedi. Úshti úshke esaplaytuǵın bolsaq, cifrlardıń qosındısı da úshke bólinip ketedi eken. Bizlerge bólinetuǵını kerek emes, bólinbeytuǵının sorap qoyıptı. Mına sanımız da tórtke ili úshke bólinip ketedi. D varianttan shıǵarıp taslaymız. Mına sanımız da aqırǵı eki cifr tórtke bólinedi. Cifrlardıń qosındısı úshke bólinedi. Mına sanımız da 12ge bólinetuǵın eken, bizlerden 12ge bólinbeytuǵının tap dep qoyıptı. Juwabı B variantı boladı. Demek, 19-esapta aytıp qoyıptı. 821ge qanday eń kishi musbat sandı qoshqanda, deydi, yıǵındı altıǵa qaldıqsız bólinedi, deydi. Demek, birinshi 821ge qosamız tórtti, 825 boladı. Sol 825 altıǵa bóline me, tekseremiz. Altıǵa bóliniw qaǵıydası úshke hám ekige bólinetuǵın sanlar altıǵa bólinetuǵın edi. Mınaw úshke bóline me dese, cifrların qosıp qoyamız. 10, 15 úshke bólinedi, ekige bóline me dese, ol taq san ekige bólinbeydi. Demek, mına úsh yaki ekiniń birewine bólinbey qalsa, osınan altıǵa bólinbeydi. A varianttı shıǵarıp taslaymız. B variantta birdi qosıp kóremiz. 821 qosılǵan bir bolatın bolsa, 822. Demek, úshke bóline me dep qoyıptı. Úshke bóliniwin tekseremiz. Cifrların qosıp kóremiz. 10, 12. Demek, cifrlardıń qosındısı 12 bolsa, ol úshke bólinedi. Ekige bóline me dese, aqırǵı cifrına qaraymız. Jup san ba, ekige bólinedi. Demek, birdi qosqan waqtımızda ekewine de bólindi. Endi bizde de shártimizde aytıp qoyıptı, qanday eń kishi musbat sandı qoshqanda yıǵındı altıǵa qaldıqsız bólinedi dep qoyıptı. Eń kishi san bir, birdi qosqan waqtımızda ol altıǵa bólindi. Yaǵnıy úshke de, ekige de bólinse, bunday sanlar altıǵa bólinetuǵın eken. Juwabımız B variantı boladı. Demek, 20-sorawımızda P-nıń ornına qanday eń kishi sandı qoyǵan waqtımızda, deydi, ol san, deydi, birge, ekige, úshke, altıǵa, toǵızǵa, 18ge bólinedi dep atırıptı. Bizler eń kishi varianttan baslawımız kerek. Eń kishi variantımız D variantı eken. D variantta bes. Sol besti P-nıń ornına qoyıp kóremiz. Úsh kóbeytilgen P degenimiz beske teń bolatın bolsa, minus úsh, 15, 15ten úshti alatın bolsaq, 12ge teń boladı eken. 12 birge bólinedi, ekige bólinedi, úshke bólinedi, altıǵa bólinedi, toǵızǵa bólinbeytuǵın eken. Demek, bizlerde bárine bólinsin dep qoyıptı, bárin qanaatlandırıw kerek, D variant qanaatlandırmadı. Demek, odan keyingi kishkentay san C variant boladı. C varianttı qoyıp kóretin bolsaq, P-nıń ornına úsh kóbeytilgen jeti minus úsh boladı. Kóbeymesi 21, 21den úsh alınsa, 18ge teń boladı. 18 birge, ekige, úshke, altıǵa, toǵızǵa i 18ge de bólinedi eken. Demek, bárine bólindi. Bizde de ózi P-nıń ornına qaysı sandı qoysaq, mına sanlardıń bárine bólinedi dep qoyǵan eken. Demek, juwabımız C variantı bolatuǵın eken.